Nyob zoo na tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus, hnub no ces yog hnub 24 lub 4 hlis xyoo 2021. Hnub no ces uas tus dab laug tus tub lub poj niam ces tab tom ua tshoob na, tab tom ua mov, ces ib ntsis ces yuav npaj siab noj no na. Twb tsis muaj zog kawg thiab ne. Tab tom paj tsawb qaub, paj tsawb qaub nyob sab rau nram no. Tam sim no ob tug tab tom tsoo qaib. Thaij coj los tso tau saib saib os. Ob niag vauv mom no paub tab kawg tso tau nqaij. Lawv tias vauv laus vauv paub tab no, vauv laus yeej paub tab dua tiag. Ua cov qab ntshe 30 kiv los 40 kiv na. Koj tsuav ceev zog hauv. Koj rab riam no tsis zoo tsuav ne. Rab ko ne. Rab ko zoo tsuav los. Rab ko riam tsuav nqaij ka. Tsuav li ko thiab pob. Yog los. Neb tsuav kom nrawm tsawv nrawm tsawv ntag os. Nrawm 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 no. Tab tom ua kua txob. Kua txob, kua txob Hmoob, kua txob Nyab Laj na. Kua txob Hmoob loj los. Kua txob Nyab Laj tsis tshua ntsim, suab ntsim os. Yog, ntev heev. Kua txob qab kawg nkaus na. Cov no yog txhoov xyaw yog paj tsawb nrad los? Txhoov tau ntshe ntsim dhau pob. Haum xwb. Cov no tseem ua cov dib thiab. Dib, cov dib cov xyaw cov paj tsawb qaub ntag na. Cov no yog ib co maum kuab thiab. Maum kuab xyaw paj tsawb qaub thiab. Tab tom tsaug cov zaub, cov zaub tsis cas tsis qab luaj li. Tab los tsis txhais no na. Tab los tsis txhais. Qab los tsuas txhais. Los tsuas txhais mas thaum ub mas ntshe muab tom los tsuas los. Yog li tias los tsuas txhais no yog. Muab yub los tso xwb na. Cov no mas muaj hniav kaw kawg li os. Cov ko yus Hmoob mas tus zaub hniav kaw. Pw nqes hav mas zoo nyob, pw nqes toj mas hav tshob tshob no na. Li ko ntag. Cov ko mas yog li mas los ko mas txhais tau tias txhiab teeb meem. Yog mas yog cov zaub no na. Yog los. Zaub tsis qab kawg. Qab na. Thaij ob niag kib, kib taub. Ob niag a cas no, ob tug no mas vauv hluas, ob tug no xib fwb ua tau dub xyaw nqaij nyuj ka. Lauj kaub tom no yog kua zaub qab. Ob lauj kaub tom no dab tsi, koj qhib lauj kaub xauj ab ntxoov dab tsi? Qhib xauj qhib, qhib lauj kaub xauj cov phooj ywg xauj dab tsi nyob no. Ub, nqaij ha. Cov los nqa tsi na? Kho tau. Kho tau. Kho tau. Tso tod seb, tso qhib los koj tod seb, dab tsi thiab? Cov no kua pob txha. Ua npaum npaum dhi xwb yog. Tau los tau los kawg rau los. Cas npaum los. Tam sim no lawv tab tom ntim mov pem no thiab. Lawv tab tom ntim ib co mov no na. Cov no yog mov txua. Cov neeg saib mov rau pem no. Ub, mov mas ntau tshaj plaws. Mov no mas, mov ntau ib. Ub, pawg no pes tsawg pob na? Cov me ntxhais. Tsib xauv los? Tsib tav. 98 los? 98 hnab lawm. Ub, suav lus Nyab Laj xwb lauj. Ub, tab tom txhiab cov zaub no thiab. Cov no zaub, zaub ntxuag. Lawv tab tom txhiab zaub tom no. Cov no lawv tab tom ua mov. Cov tab tom ua mov no. Cov ntawm no lawv tab tom ntim mov. Cov rau tom no lawv tab tom kib tauj dub, xyaw nqaij nyuj. Cov tom no lawv tab tom ua txhoov quav pob tso qaib, ntau tsav ntau yam na.